Teie au. Teie au. I roto i te ʻānaʻoraʻa o teie poʻipoʻi, ʻua rave mai vau te ʻāpiʻiraʻa nō te tuōraʻa iʻoa, te ʻuru o te reva, e te māʻana. Te fā nō teie ʻānaʻoraʻa, teie ʻia māramarama te tamariʻi i niʻa i te mau uiraʻa, ʻia pāʻono atoʻa mai i roto teie mau uiraʻa, nō te maitaʻiraʻa o te tāuʻaraʻa parau. I roto te tuōraʻa iʻoa, teie nei e tē vai ra te parau nō te pāpaʻi, nō te mea tōna iʻoa ʻua pāpaʻiʻia. Nā reira, te iʻoa o tōna mau ʻoa, ʻua pāpaʻi atoʻa ʻia, nō te mea e matara mai i reira te parau nō te pīʻāpā. E te parau nō te pīʻāpā, e matara mai te parau nō te taiʻoraʻa. Teie ʻua riro teie ʻānaʻoraʻa ei turu, pāturu iāna i roto i te parau nō te taiʻoraʻa, nō ā muri mai. Te inu ʻae te mauʻa. ʻAore, tei ʻea, tei tātaʻi. Nō te aʻa, ʻa tanu? ʻAore. ʻAore, nō te aʻa? Mea vī. Mea vī roa. ʻAmu teie nō te tuhaʻa. Tauturu, tē ʻimi nei te uʻa. Te uʻa i te ʻunona. Nāna te oti ra. Ā, e ʻapu pūpū teie, e tano paʻi iāʻu. ʻOno atu ra te uʻa i roto i te pū. ʻAe, mea vī roa. Ā, e punu teie, e tano paʻi iāʻu. ʻOno atu ra te uʻa i roto i te punu. ʻAua piropiro. Ā, e ʻapu pūpū teie, e tano paʻi iāʻu. ʻOno atu ra te uʻa i roto i te ʻapu. Ā, teie uʻa i te ʻapu e tano iāʻu. Teie tauʻare teie nei. Moe au.